Не было. Надо было. Вот же написано, Лёшкин русский осетр. А как осетр? Сейчас находимся в инкубационной комнате по разведению осетровых пород рыб. В данный момент в этих цех находятся особи русского осетра. Возраст их примерно около 2-3 лет. Все они вылупились у нас из икры. А пошли, да, Ona икра же самая Мынау судың астындағы бекіре балық. Ойбай, мына үстімен нем бар дешеші. Ана алтын балықтарды. Алтын балық. Да-да. Мне кажется, надо сидеть. Мне. Поверни, Вань. Айтуға да Екі метрдей, оның ішінде тек белуга мен сибирский осетр бар. Сосын русский осетрдің 2 штукі бар. Сосын енді айтайын дегенім, осетровый породалардың ішінде ең ірісі ол белуга деген балық. Например, мне ол келеді, мне белуга деген балық. Оның максимальный салмағы жететін 1,5 тоннаға дейін барады. 1827 жылы 1514 килолық балықта белуганы ұстап алды. Сосын 1927 жылы 1927 жылы соны 300 белуганы ұстап алды, және де оны чучело Астрахан қаласында краеведческий музейінде чучелосы тұр. Сондай белуганы 1 тонна 300 салмағы. Ұзындығы 6 метр 7 метрге дейін барады оның. Өмір жасы Где болады? Бізде ма? Ондай салмақты ма? Міне Жоқ, бұлар өседі ма? Өседі, бірақ ондай салмақта дейін өсалмайды. 100 жыл өмір сүреді, белуга деген. Русский осетр, сибирский осетр, олар 50-60 өмір жыл сүреді, бірақ оның салмағы 50 кило, 60 кило, 100 кило, 200 кило максимумы. Ондай қылып өсалмайды. Белуга, сосын калуга деген бар, бірақ бізде данный момент жоқ. Тоже осетровый породаларының ең ірісі. Мынау сибирский осетр дегеніміз. Бұл привозной балық, Россиядан алып келді ондай балықты. Нет, у нас все размножение у нас идет. Это у нас сибирский осетр. Это у нас белуга. Вот белуга. Вот мы только что были в инкубационной комнате. Вот если к нам привозят, например, 1 килограмм икры для разведения, мы завозим ее на этот 6-й этаж, в эту комнату специальные аппараты, туда устанавливаем икру, и через неделю-две из нее выпляются маленькие мальки. И дальше уже ведет процесс. Сам процесс сколько от мальков до того, как вы их убиваете? А мы их не убиваем. Нет, у нас тут вся рыба, она даже на стол у нас не идет. Вся рыба, она тут для красоты, для гостей, для экскурсий. Она на стол не подается. Так как мы ее кормим искусственным кормом, если, например, взять одну рыбу отсюда и, например, грубо говоря, зажарить и подать на стол, она будет отдавать запахом корма, и вы просто не сможете ее скушать. Вода что за вода? А вода питьевая. Вся рыба, которая здесь находится, она находится в пресной воде. Только на лаку. Они выпляются в пресной воде, в устьях рек. А вот рыба, которую наверху выращиваете, она для чего?
Русский осетр. Это инкубационная комната, говорю же. Нам привозят икру, мы ее выращиваем. Если она становится больше, мы уже помещаем ее туда. Если она еще больше, становится, то уже сюда. Здесь она для красоты, для стола. На стол она не подается, эта рыба. Для гостей только. Падеж какой? Падеж? Там разный процент. В общем, около, например, из килограмма икры только 10% могут дожить до старческого возраста. Взрослые особи Что взрослые? погибают? Бывает, могут. Они среди размножения может они сами? Нет, они не могут. Тут не могут они не реститься. Даже в природе они вплавают, например, в море. Чтобы пойти на нерест, у них на генетическом уровне заложено, они не могут, где плавают, там и на нереститься. Они идут, поднимаются выше по реке на нерест. Стена здесь нету, да? Здесь нету его. Вот это Кого? мы видели. Поднятие наверх. Нет, вот если вот мы увидели икру, если у нее под животом легкий бугорок, как у женщин бывает же, живот выпирает, мы просто ее вытаскиваем, помещаем на стол. Есть свой специальный УЗИ-аппарат, как у женщин. Берем, ложим рыбу, проводим УЗИ-аппаратом, видим икру. Если она уже спелая, помещаем в отдельную бочку, таких как на 6 этаже, чуть только побольше. И идет уже процесс дойки икры. Правильно, Батька? Молодец. Кто еще будет рыбу держать? Нет, не надо так, возьмите в руки нормально. Я боюсь. Не бойтесь. Менцис? Нет, снимайте меня. Ведется. Еще катер бар. Еще катер бар. Екі жағы ақ болып тұрады. Мені түсірші ананы. Слушай. Зараз
Өздері көп курстастары бар, қаладан артық қарсы алды бізді. Әрқашан осындай кездесулеріміз көбейе берсін. Балдарымыз, немелеріміз аман болсын. Мына Қазақстанды білесіңдер ғой, тау да бар, теңіз да бар. Біз бүгіннен бері, кешеден бері кепір айтып осы жаққа көшіп келіп пенсияға шығайық. Бағыт дұрыс қой. Енді кемпір қылдым ғой уже. Жамшас қызы кемпір. Аман есен ауылға жетейік. Амин. Помогай. Uşak